lakpagi leima ahandi matadom oiduna laikre aduga mana matadom oiduna laikibagi maramdi leipak miyamna lanna paudamli asengba maramdi loya lakpana leima ama lona nungsirakpadagini leima ahal loya lakpaga mayam khangna lawna lainakhide lona thamba nupini kana khanghanda aduga loya lakpana leima hiyai nubu oina magi leima oina mayam khangna lawsinkhibani maduna maram oiraga leima ahan yamna sauki upaidi laikhide asaubana fathaba ngamda leipak miyam khanghangani haina konungda laktuna magi wari mayam mangda hairami adubu kana amatana thajabikide loya lakpanasu magi wadu thausakhide henadum thina chaibiki pendaba ningamdaba mayam asina leima ahan matadom oikhibani matadom haibadi leipakidama natraga laining laison amagidama thawai kathokpa adubuni lamchat phajadabi mana matadom oikhibadu mayamna thina thinasu ngangnabiki asigumba kaya asi uba ngamba realm asida chahi yamlaba ahal amakak lairami mahaki maming ipu berta haina mayamna khangnai anaba ama lairaklaba laitin ki thorom ama pangthoknaraba sem sarakpa matamda hairiba misak asiga wata nagani yubrasna soktuna leibadugi numidangdu ipu bertana asokpa adu yengli manakta manai masen mayam sulai yubras ki asokpadu leichiklena hidak semduna hapirei haiba paudu taraga bertrana hairei isu leichiklene angam oina onthokna haikreda yubrasna ipu asukuina nasuna leyaklibase mahakti nongmata thengnade karigino ipu angam oibagini mapung phari fawba makoidi leirang oina panbida leisat tambani mapung phari hairibani taibang saktamda lakliba yubras machinda tapna soli mapung phari haiba yubrasna tapna hairasu manau ibungo mahen sanadi tahore mayambungi wadu tabada mamai nontaduna noi ugan khraba yubrasni thawraba mityengduna manau mahen sanada phat yenglai yubras ki mityengduda mayamdu mahen sanada loina mityeng tai kiraduna manau nupadu mamai lukthaduna amuk laikre badra machin manau anigi mataududa nokjai aduga takhelai lerangbu nungsina solai khuthaibana semlabra nuza kaya kinapada leiteng lunaba leinam chen bilerangdo nangi ningthiba maithongna nangi senglaba kuchuna nangi pukning huba sabana uruba kaya ki thamoi sunghatpani nungsida leinam takhelai phajaida saktam takhelai singel nangna helida leirango leinungsi bradagi nungsiba wahaidu taraga leirangbu nungsiba helai mafam aduda leiramba mayamdu khalubada nungsidako leinam chenbi leirang haina chimbal kangdrabasu thamoidadi hanjin hanjin hairi nungsiba sangsar ado mikup khara khakta ohenkhre yaisnadu yubras ki manakta lakli haibagi pau adu hek phanglabada yubras ki manai sing adu machin painare thongjinda leplaga pau hairare yubras majaibe mayaisna lakli mahen sanana tapna chirol tawi magi nakta lepliba manai amada luchinglamgi tamnarai lai thoase yubras chumna leramba makoktu kitang leithokre aduga mamit uishinduna leiraga hairei changhalo yaningdaba hainadaba mina maheli toina unaba toina thengnaba haibaduni yaisnadi matik leiba luchinglam leipakta chaurakpini leipak amamam oidunasu yubraska piklingaidagi sanaminarakpini asidasu natana nungsiba haiba khanglakpadagi yubrasbu yaisnana yamna pamjarakpani mabu pokpa mapa ibungo porai hanbana
Machagi thamoigi ihul khangbana machabu chanajaba maru loyalakpagi ningthaukolda toina chathalli yaisnana khangdaba amasu lei Yubaraj pokpagi matangda nongpok khulenda nungsiba thamba yade haibasidi khangi leipak pumbana aduga amuksu nungsiba thamba yadraba karigi magi leima hairibano haina loyalakpagisu leima hiyainu lei masine karigi haiba wahang asidi manglam chatagi hangduna laklaba wahangni mayek singba wafamdi Yubaraj khaktagini Yubaraj ki mapok simagi oina yadabani adubu kananasu khangde wafam asidi Yubaraj amasung matik leiba makhoi khara khakta natana haidokte wafam asidi kanadasu ngasi fawba khangdaba maram asina yaisnanasu Yubaraj pu nungsiba fawbani nupi mana nungsiba fawrabasu khwaidagi Yubaraj na hainadabadi yaisnana oiri ngasisu Yubaraj sokle tabada manai nupi aniga loinaduna athum ahau puduna pakhat chawbi matau utuna chelakpani yaisnagi kai henjinba mawong matauduna Yubaraj ki matung inabasingnadi hainajade yaningde nungside yaisna haiba misakhak panbada suktoknaba ngaktani ipu bratadi magi mathau loiraduna haugattuna mapan thokre yaisna changlaktuna Yubaraj na hibliba adugi manakta phamthai Yubaraj kamai soino khanghaude aisu adubu yabra aidi pakhatlure yamna soklamdise phare ai sor hole ngasai makhaine sor honba kawrabani ai mahen sanadu mangak phat illi aduga kawrai Yubaraj kaidore mahe sor hondaba jiba taibang malem sida leirambada sakti leba Yubaraj su sor hondana hingba ngambrane mahen sanagi waduda saurakadra hairaga Yubaraj tu noktorakle mahe taibang miyoibadi chin khak phawani tawdaba mayamsu tawe haijinbada akiba poktabani atiya guru sidabagi pauthang matungina taibang pan sembagidama magi yethangba ningsa sordagi ahanba puthokiba asibana taibang mapuga sakmanaba miyoibase hek semgibadagine taibang kumhai su sanaragle kumhai asida saruk yaruba oirubunina hainingba ngangningba ngangbadi cheirak leite khanglasu khangsinnadre oidawasu tabani tananaba nakongani mapu mana sembada yahollambana nahan makhaina wa machet amatta ngangba tanaba hotnabada awabani aduga ngasina aduk sangba mayamdu mathang karaidagino nganglakpadudadi mayamdu mayakare yaisnadi nokpu nokle Yubaraj adumaina wa ngangbasu haibra mahen sanana hairamdrasu haikre lairembi thengnabade yaisna mahen sanada khangyeng yengi pakhatna hanglai kana lairembi haide Yubaraj na mahe soikibane Yubaraj ai ngihak pothage wahaidu tabada loina thokre yathangni yade haina marai tawruba kanamatagi matik nate mayamdu Yubaraj ta makok tunon thaduna thoklage haina ingit piramlaga mathang thokre yaisna di lehauri mayam thoknakhrasu Yubaraj aisu heklakpaga chatkro haina yathang pirabra mayam go wari saro yaisna ai ware phagani yaisna itantana Yubaraj ki manaktagi hawgatkre mayamdu loina thokrabada Yubaraj sordu nena tana hondoklaga mamittu tapna ushili kanamata urakte leichiklengi saktam iseng sengna thoklai koidanaba maithongduda paliba piktak tawbi chinbalduna wa mayam ngangbadu urakpani ushilamba mamittu sat amuk pangthoklaga chinbaldu chinglap noklui inakta mi ama hektana wari sabada sauningba fawriba aina yamna langba wa yamna sungangba nupi macha mana ngangbadi mikupsidasu taninglakliba sina kari karamba maram leibagino
mapung pharakpada ngairibi leirang nangi nagunsidi onthoknasu henmankhre mathamoida lona haijaba wahaini Yuvrajki ahongba matausi angamba magi guru ipusingna ukhrabadi karino haina soidana chingnakhrani phagi oirabasu thajahanba phagiduna phagi oirabasu thajahanba phagiduna yaisnadi mapuk manungda hu phumkhre lairembi hairisina kanano haina makoktu uru leisinduna khanba haukhre Yuvrajki manaktagi tholaklaga chungdring leima hiyainu gi leifamda laklammi yaisna thongchinda leptuna kawi ima hiyainu nacha lakliye changlakpa yabra hiyainu na icha laklibra changlau yaisna maithong maksinduna changlakpadu ubada hiyainu pisum suktak tawi piklingaidagi macha ningolgum luna chana tawjarakpini ningol yaudabagi haunasa konung asida yaisnana lakpadi hiyainu da natana loya lakpanasu onthokna haraujabini hiyainu na kaidaure nupi macha isuk suktharidia nasa ngamdabra yaisnana ima Yuvrajki anabase karidagino hiyainu noi adugira ichana kusu maksilise mangau thibani maching phatabagi mathaktane haidu uyade mama ingondasu thoina soktabanida yaisna wa leithokte sathangi mahensanana haibadadi ima kanagumbi ama wadu hairaga lepkhre hiyainu wadu karino haina amukasu hanglai kanhano ne mahensanana haige tawbada Yuvrajna chaibadagi wa makha tarakhidre hiyainu du ngaihak tumina leiraga hairei nongpo khulen asida icha Yuvrajna khoida jabibu leibrane leiram loida icha pari ahandi adugumba du yade nungsiba haibase magi maphamdagi lapna leibani mama hiyainu gi wadu taraga yaisna noglai minokdu mama gi wadu gyan tadabugini Yuvrajdi leipak ngakpa oibana nungsibada lupsande nungsibadagi lapna lei haina khankibana yaisnana minok adu nokpani matana maheli haina leijabini yaisnadi watona wanglaga kwakna phamdi I haiba ipa ipugi pawrodu matang asida ningsinglai ahing nongyai achikpa matamni chingjau amagi mathakta mai hoduna Johan amadi Kailas mainaktuda mayokna na phaminari matik leimankhre Johan Yuvraj pusingna magi mayokta leibadi aidi tasengna ngamloi Johanna nathibong pandaba tawgano Kailas nang aigi marupni nungsiba maru misak amaka maithiba pisi haibada lingjel hanthaba thauna mangba haunadi Kailasna magumna sabji chenba ngamlabadi karigisu kiruni akhoi khakta natana leipak khudingna Yuvrajki ming tabada kidaba kana lai magi thangsangdi maya thawbani langtrik langbani thangsangdudagi thoklakba arangba aduda mit thaklingai isagi ngakkengani Yuvrajka singnabadi Johan noglai aduk thina kigani haibadi Johanna Kailaski mafamdagi thajarudi makhutta maring jel lei haina kiwa leiwa pahungi ningthorel singi mangal malem leimaida takhraba natra nangbu sakti leite haina nasana haijabadudi pangdabani chume ikuchina ningthau kaya maithi hankre makhoi gi leiba kaya suloksinkhre adubu nongpok kulen gumba matik leiba realmdi ai thengnadri Yuvraj kalamba tawse hairabadi takhel khulgi takhel aina aikhoi gi khulai akanba mahu semse Kailas adubu aidi leichiklen bu khoidakre leirang singbu leikhok heklaga akhoi gi mahu sembadi aisu yai adubu leichiklen dadi ngamloibo Kailas noglaga Johan gi thamoi dasu nungsiba fawrane
Adu oiragana leichiklen thamhoraga loiredana amadi thamdaba yaroi loina muthatpadi fate chume leichiklena juhan gi leimoina thamlasi asi hairaga anidu punna nokminai ngaiko aduga yuvrasna nangni haibadi khangkibra ngasi gi thodokto Juhan handakti makol hauna noglai Kailas nang miki thi mitambal oirabrane Yuvras ki thangdi kiraga Juhan aigi ipai puna sinabiramba thangsang tenjai machun sidi nang kidabra aigi thangsang aigi lirum telsu taibang kaya kaya tuhan bangamine Kailasu handakti noglai phare pumnamak lapna thamlasi Kailas Juhan gi pisat piklinge gi marupni thawai tharasu Juhan gi damak thagani leichiklen chenaba horasi Juhan marup anidu makhut yetka chetna paisinaduna punna chingsinaraga lengjum anidu thengjinai tawriba matausi makhoi gi lichatni sajatni wasakliba masina taklibasi nongan bagi ayuktuni numit phana thengle leichiklendi tumba hogatri ngarang mafam marang khangda chatlubaduga waduna poptana tumkhibani maya kaduna nungaina tumli mikap thoktre aduk thengla phawba ngarang yubrasna hairamba wadu kauthoktuna phajana tumkhre leichiklen thengjilakpadudadi mamadu changlakle machana tumliba mafam aduda inung leimana leiche tabro nangbo haugalon he wa thoklani ngasisu amu yubrasa nangbu kari hairamge leichiklen mamit khangsin singi longna hekta phuk haugalakuna hairi ima matam kyam thengkhrage inung leimana yenglucho mapan thoktuna korau madi wangna gakhre leichiklen phanchong tharaktuna lepi ima ngasisu amu dandini haidana thengbagi aibu lapna pugadra inung leima machana hairidu gyan tade karino haibasu khangde adubu karino haina khalai hairi imadi nangi damak thawai ware leichiklen mangau onthokna suthina mapung phara idako yubrasna saudabagi nang hingbani ko ngausinaganu yubrasna haiba inbadine mapok afaba poklabagumbani isorgi sebaga chap manai magul leiba matik leiba yubrasni mabu thogolon kaidana chatlu mahei saugani leirang aikhoigi leirang mapok aikhoidine isorgi mafamda kachaba haibase pap koklibani do imagi bema yubrase aidi yamna sauningi wa sungangde mamitti phaina yengakani noklasu maya ude khaji khak noklaga tokhini aidine wa yamna ngangningi ngangsu ngangluni mana ngangdrasu inung leima pakhatle machagi mataudu ingau ngaujabini nganganbini soikigadra haina madu yade imagi leichiklen yubrastane nangma haiba wahai sinadunane nganganu thakha khangnane wa ngangadabani nolukpa haigadabani nolukpa haitaba ngak thangatuna chatpa taibang midi mahegi thak nemlabani haina launaido uhai yamna panba udi marul i hainaido nolukpa haibase loina duna chatkadabani ko nangbune takpi tambidaba machani haina laukhini hoiba ima ado ai yubraj ki karu senaba haibado thengle chanaba tawrukhige horene ima sulao leimahi ainugi manakta konungi phajabada ai dingaure loisilukhige ko ima inung leima noglai machagi mataududa loisiluro yubraj ta haijau thengkre haina haijabada yadaba leitabani ko laluradi lale soikre haibasu haigadabani konungdadi pumlang lare numitu batragi laisangda pangthokpa thawni bagi numitchu oirami asengba phijet leitengduna ngamjaba hairuk leirang potlam cheram puraktuna khurumba laknare mina krik inai somdasu nongmagi tawdaba yadraba jagoi sabi mangana
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯀꯠꯆꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯦꯜꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯗ ꯊꯧꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯡ-ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯧꯔꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯦ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯅ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯆꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯗꯨ꯫ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯔꯨꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯕ꯭ꯔ ꯌꯥꯍꯧꯕꯣ? ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯁꯨ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯣ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯌꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯨ ꯕꯠꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯏꯅ, ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯀ ꯎꯅꯔꯕꯣ? ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯣꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯣꯛꯇꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯀ꯫ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯧꯔꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯍꯛ ꯇꯤꯡꯍꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯒꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ꯫ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯊꯧꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯎꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ! ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ